Үтүү кеһинен телевизоры көрөтчүлөр. Бүгүнгү бериге быйыл аммал угар ытыллыбыт олоңко үрүң тунак ыгын туунан кепсетиэх бит. Биһиги бирибит ыылжыта аммал ухун баалыгын социальный вопроска солбуячы, улуус олоңко ассоциациятын бересседеэтеле Нюргиян Ивановна Илларионова. Үтүү кеһинен Нюргиян Ивановна. Үтүү кеһинен күндү көрөтчүлөр. Чен Нюргиян Ивановна же бу биһиги аммалар бу олоңко ыгыпытыгыр кан Белемненен, қайдақ белемнеме піттіғына неме ақтан санан ағық қыры. Олыңқығы бұл білдерін күрдік бігеғі 5-ын 19 сүрбі сүрбі бір күнлерге ұрытылды бұта. Білеген маңында мен жанырбын қытары кәпсетті әқпіне. Қасымет сылы бұта белемненен барамыд, олыңқығы бұл Ике хонугунун түргөн байтык бүтөн халлы жетчилер хүрдөх элбахтер ол курдук бүтөн амма жана сергете олон кобуты хыган териге хүрдүк тамга ытыктак бүтчен олок кара мандайгыттан кара аныттан сыл сорук турурун аммыт үлелеп бүт камсаапбыт ол курдук тон биги бага санаабыт туалан эти эрдеттен турурумут сылбыт сорукпут үлага кирет хүрбе бес тыгынча ыджыт келен биги манна бу аммабыт сиригер отугар моона чараңга дейин хүрдө чүйөрү туруккаттан ти шивердин парката дейин биги манна аттыбытти шивердин паркатыгар жон тоорухамустан кыджык бу Түрген лүгердік олын қобытығыға үрек үрілектік, әлбәқ бағайы ғылжыттақ, үрді әлбәқ тірәхіннәқ. Әті 19 сүрбе, сүрбе 1-2 үс күн егер бігі білімте программын ұлан олын маңық ұнақты ағықтарын дөсіп, ағу ғуан тірәхіні ортыпты. Олын тон қолу бұра білі бүппітін кеніне Қайда өте үс кенегер ағы ғон тәрәхіні кейі ұйтыған сөбі, аны құлы бұра қаз бірді тәрәхін білі көрі өтчіте, ол тәрі әтчіте бұл батақ көрі өтчіте, істі әтчіте, сәңер әтчіте, барда бұға қолу ұнұттың сүстен тақсы кейіләк. Бүйеге үс художник бұд выставкаларын, онына Народ мастырын выставкатын тұрыр бұппыд, ол құрдық Николай Рязанский бұд, Нюргуяна Никифорова Юна, Ноқсарова Ульяна, илер выставкалар хүрдәчү дигә халлыбыта. Олог Николай Николаевич Рязанский художник бит. Бете бу олоңка хыгар. Туспа картынанан олоңка дени хуриянанна жон көрдөрү түгәр тәһәр бита. Аны ол олоңкотун олор бит, толор биттара. Онтон халгы кинеге бит тахарыта, он кинегене биге утары белагунну бут. Виктор Николаевич Васильев бут үлетин кине ологун жахагын үлетин эти улакан коллекцияларын тахарды бут. Инекинен биге Виктор Николаевич бут бо бете фольклорис бұғытынан саха жонугар сергетигер саха фольклоргар суруян қаллар бут олонколорун баратын күн сирин көрдіртіп. Оны тағынан өсіл оқты спораты бәледі әқпен бағарабын бігеге бәйбіт ол бұд, жанатты ол бұд, Юрий Петрович Борисов, амма фольклораден кенегетін бұ үс сыллақ экспедиционны үлетін үрті әчуеддік бігеге ме бұ бұл олыңқы ғығар, бәші әттетін бәйті барытын сұруян, бәйті таңан, бәйті үлелен үрті әчуеддік кенегені бігеге барытығар біле онына. Сергей Васильевич Расторгуев бұд, Россия онына сақасыр үтелі артыға, сақасыр қатын директора, 2019 жылы ақымынными үрді әйчөйдек спортивный аңнеулар, ағылдыларын, сабылдыларын оңыр бұд, режиссер бұд. Кенеме олық амма бар, олыңқы ғығын мен білі ағылдыдын оңыр бұнден үрді әйчөйдек бәйті бағасын атын әтен, бігі көрді хүбітінеме ғылынан, бәйті үстін нұқсарып дұғырай берген олың қотын білі тұқ күнан сценарийін білі төріте оңыстын ол олың қонын өте тұқ ағылдығын оңырды. Сценарийге әме бәйбіт аммалар күспіт, поэт бұд, Сахар Республиктың культуратын төлі ағылығыты, Сарғылана Василевна Гольдерова Сарғы қуа үлелеген әйте ағылығыты үрдәу шөйдік өттің жон сәңәретін ұлы. Оны бұйыл
Ого, сылыгар, хайдар, сөп түбес бүт күрдік. Ити олон қонын, ити тұруруынан, бұ кеннеке метадис үшталдар әтелдерінен, бұ олон қоны үйретеге, ити халлығыны үчүй байты, хайдар мәнік метадиске посубе күрдік күрдірін, оғығы білі интерейхи тардыққа хөптені. Бұ цирка онына олон қо, бұ икен эстетикалары хүрдәчі дек сөп түбәхінлер, бұ ағылы бұд қадары бір тұнынан чөй байтық бар бұта, бұ атын әме ол бұ бүтінәрі қайқына ағын бол батақ, көрәтчі, оны қытары бұ ұғылджыттар, онына түмік, оны білі олон қа ғығын түмігер, улақан оргкомитет бұд тәриер комитет бары членнері, ол егер олон қа 10 сылын тәриен ғытыр комиссия бірседетелі Александр Николай Жарков, етіне қолыбыры білетен әппіті, оны қытары тұн бігі Сергей Васильевич Месников бұғылар ғылықты біз тәңе бұ олон қа ғығын ғытығы тірейі бітігер үлелесті, етелер бары үтіні күрді өшеттік бейлері саналарын терпіттері. Аны бұллағына тұғы еті құлыбыра ғылдығытын театрализация тәді, ол онтон ол инеріна олонқо театры сиерін туымын ұрпыды. Еті ме ұратылақ болла, құлыбыра бұ сиер туым, алғыс өттін бұ олонқа театрын ұрды, онтон театрализованнайын цирка, бе сақа циркада құлыбыра ұрдады. Аны күні көрсі сиерін туымын. Бұл үрді әшедің ғырды бұд, жон бөғат өте ғоруға мұхынна, олық бары біле кануыны тұтуған, етінне болық біле туақ жән сүріне күміз бе күміға, олық әлбәқ болықтақ. Қаз бірді келбіт ғылжыт қаянды тиектәқ, олыңны күрдік болла. Онына бұйылғы ме беге ғық бұд, бір бәлімнен үйлеттіктен сағаланар бұлайды. Мен жомар сәргевер нағамақтанабын. Нәйелектер бітер нағамақтанабын. Қаз бірді ке олық тұра тұрбаққа бұ олың қағығын бе үдді әшедігі тұқтақ бұд бұл олың қағығар мен түкірекін ұқпыннады. Бұл олың қағығар мен түкірін ұқпыннады. Салама сететін бай ұқпыннады. Тос бұғықпыннады, темір оңығығының ұрықпыннады, ала жастығықпыннады. Дейін күрдік барытығар ұлау жоңыр бұтылымыттарын ұлынан өйлі әбеттерттен өттін ұманық үрдігірігі болды. Оның бір сүрін түхі күйінен әрдеттен бұғығы саға асысыр народный художник бұд Михаил Михайлович Носов үлелерін тілінлері. Менекінің 14 нәйлік бары Михаил Михайлович Носов альбомыттан кене үлелерін тілінерді бүт. Еті оғынна бір олық ғықпыт сүрін кергелі құлыбыра болла дейді аққа. Болла дейін өтініме бары саналатылар. Етінне бігі Құтығылу үліңі федеральный университет датсына күн бүгін бұл олық олық сұй бұд неманан білі тегейінен жарыттанар, түріт таңағынан жарыттанар, Светлана Ивановна Петрова научный консультант бұғыдынан ғыджан құлы бұрадыны бұғын әлектер бұтын күтары, бұғы естерненер бұтын күтары, бұғы мастандар бұтын күтары үлеләді. Ағу ғонтар әйінгеті фольклор қандық жанрдарын, бір жанрдарын бартын қабан бұллаға де? Фольклор бір жанрдарын бары қабан. Сүрін олонқо. Олонқо біле ұлақан жанр толырулары, олонқо әдер үтчат толырута, үтчат толырута, олонқо ұғылар толырулары, онына олонқо күргіменен толыр. Ити түйт, оны тағынан қомыз, тойук, бігі бұйыл Қырым пабытын, үрді әйтшен дегеме бейбіт ұраты бұтын келдерді біт, ити ұғыстар, ити бұйыл әме бұ олонқо ғығар құлы бұра, ити Қырым паны бейбіт әме күспіт, Анна Ванамна Томскаяттын күн бүгін Қыл Сақаден ансамбілі үрді әйтшен дек салайын үлеті ғыджар, Саха Республикатының түйелі артысқата, кене біліманна тәбістенге үлелі әң, аны манна бейбіт
Пушкин Василий Алексеевич пытта тенгелох бэддеттен бары нехилектер кэтэлэхэн ана манна аллыга сүз он бир кырым пахыт кирен дэшэдэг оларан аллыга кэттэбэта онтон эми бир ураты бэбидеми бир дэдюлақпыт чорон сүрбэ бирис үйе директора София Трофимовна Попова, эми кини этитинен эрдеттен манна терьер комиссияны көтөлөмүт. Үздөйдү ытык хитеден бу чоронго улахан эми күрөк оңордубут. Дехлу бара уратылары. Онтон-онтон ахуақай, ахуақай эми биле оғыларынан туспа-туспа. Манна эми биле кихэнгі түгер аны кем лыр Ольга кыға Ольга денда. Ольга сидарке ишпыт келен манна иетин ырыларын бартын толорон. Валерий Ноев бұйыл ағуғын бес сағығар анамы деме бұ үс тынар келен кихет түгер холу бара концерт, ана аппыт сүрдүйте. Этин неге тон биле этен истек холох, дэшиди барды бирди баран хер. Аны бир олох туспор атыбут оттон. Жараев атынан аудиовизуальный нехилиствени карайар, бе гос кинохранилища бут, жон биле командировка атие хеджаннар. Москваттан Красногорской архивыттан эти 12 минутелях кинені булан агалан бо эми бир тусполох ураты сонун терехим болбут. Нунан тинне гало биттен бир биле буалар күрэхтери таханан тинне сонун терехиннер бит үрдэх элбэхтерете. Онон онтон олихина тамболу биле хыджибут эрэджон үрдэй чуэддик кепсир, үрдэй чуэддик ахтар, бо аммалар ғыққыт үрдэй чуэддик ураты болла. Бо жон биле үйрүйтін, жон ғық бол, ғыққа келбит түмсүйіні, үрдэй чуэддик биле жон настроениятын, жон энергиятын тутанылан, декадик мона чараңа барыта болох. Гых өрөгөйүнен бу 2 күн сүбө хүтбе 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 бир күнге дине хабылдытыгар кимде бар бат арай бүттө дуугабытын ылыбыт дуугабытын нүрүнгерилер келен алдылар нүрүнгери баалыга хүтдөй чөйдик кысамманы ыллата дуугабытын бары анна биле кадере сайыга калфт мунну курду хулу братияга кыт да чөйдик тимиктенбите. Ага, чай күндүк өрөчүлөр, мынан биги бери бүттүмүктенер. Чөгенчепдик болун, аны кыз кырсыкка дери.